Чӑваш наци библиотеки тепӗр ырӑ пулӑмпа савӑнтарчӗ. Ку хыпар халӑхӑмӑр культура пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртме тивӗҫ. Шкулта чӑваш тӗрри вӗрентесси, кӗнекене чӑваш халӑх алӑсти, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Евгения Жачева тата Алина Ефимова ҫутта кӑларнӑ. Илемлӗ чӑваш тӗрри, илемлӗ чӑваш тӗрри те тӗрлеме пӗлсен кӑна. Чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене паллӑ алӑ ӗҫ маҫтӑрӗ Евгений Жачев пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗпчет. Пирӗн мӑн асаннесен еткерлӗхне вӑл 1982 ҫулта тишкерме пуҫланӑ. Ҫав самантран йӗппипе ҫиппине пӗр вӑхӑта та аллинчен яман. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн чӑваш халӑхӗн манӑҫа тухса кайнӑ эрешӗсене ҫӗнӗ вӑй кӗртме пуҫланӑ. Алӑ ӗҫ маҫтӑрӗ хальхи вӑхӑтри пирсемпе тата мулинесемпе усӑ курать пулин те унӑн ӗҫӗсем ӗлӗк-авалхи чӑваш тӗррисем пекех пулаҫҫӗ. Евгения Жачева хӑйӗн ӑсталӑхӗпе ыттисемпе те пайланасшӑн. Ҫавӑнпа та час-часах чӑваш тӗррин кружокӗсене йӗркелет тата ятарлӑ пособисем пичете кӑларса тӑрать. Кӑҫал та унӑн черетлӗ ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ. Ӗлӗк пирӗн культура центрӗ Хусанта пулнӑ, вӑл ҫырать. Чӑваш чӑвашсен пек чикӗмсем нихӑш халӑхӑн та ҫук теҫ. Чӑваш тӗрри пек пуянхи нихӑш халӑхӑн та ҫук тет. Ҫав мана ҫав тӗрлӗ кӑсӑклантарсачӗ. Мӗнле-ха эпӗ хам чӑваш, ялта ҫуралса ӳснӗ, пӗлмес чӑваш тӗрри ҫинчен. Вара эп пуҫларӑм шырама чӑваш ҫӗввисене. Ҫӗввисене. Вот эпӗ 18 ҫӗвӗ пулнӑ малтанах. Эп вара тата эпӗр 13 тупрӑм. Унтан тата вара ҫак ҫаксене тупнӑ май мана питӗ мӗнле калас питӗ ыттисене те вӗрентес килсе кара. Хам кӑна мар. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пуянлӑх. Эпир чӑвашсем тӗрӗпе мухтанма пултаратпӑр. Чӑваш тӗрринче пирӗн халӑхӑмӑрӑн историйӗ упранса юлнӑ. Ҫавӑнпа та Евгения Николаевнӑпа Алина Александровна шкулта вӗренме меллӗрех пултӑр тесе ятарлӑ пособи кӑларнӑ. Ҫак кӗнеке тӑрӑх ачасем ку е вӑл тӗрри мӗне пӗлтернине тата ӑна мӗнле майпа пусма ҫинче тӗрлемеллине вӗренӗҫ. Ӗлӗк-авалах чӑваш эрешӗн тӗнчинче 500 ытла ҫӗвӗсемпе тата ҫӗлемелли мелсемпе усӑ курнӑ. Хальхи вӑхӑтра 32 ҫӗвӗ тата хӗрӗхе яхӑн тӗслӗ эреш ҫеҫ. Анчах вӗсен пӗлтерӗшӗсене ытларахӑшӗ пӗлмеҫҫӗ. Пирӗн несӗлсем вара палламан ҫын ҫинчи ҫи-пуҫӗ тата эреш паллисем тӑрӑх вӑл хӑш тӑрӑхсенчен килнине тата хӑш ҫемьерен пулнине вулама пултарнӑ. Кам пӗлет, тен, Евгений Жачевпа Алина Ефимова калӑпланӑ кӗнеке тӑрӑх пӗлӳ илсе шкулсенчен чӑваш тӗррине вулакан ҫӗнӗ ӑру тухӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лякимова, Расиль Мухаметов.